Пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ программа хута янӑ. Анчах та бюджет укҫине хапсӑнакансем те тупӑнма пултараҫҫӗ. Пулӑшупа тивӗҫтернӗ чухне ултавлӑ ӗҫ-пуҫран пӑрӑнмалли майсене республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин юлашки виҫ ҫулта предпринимательсене пулӑшас тӗллевпе пирӗн республикӑра пӗр миллиард ҫурӑ укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Ҫак пулӑшӑва ятарлӑ йӗркепе тивӗҫтереҫҫӗ. Енчен те тӗллевлӗ е тухӑҫлӑ усӑ курмасан бизнесменсен ӑна каялла тавӑрса памалла. Вӗсен ӗҫне вара яваплӑ ведомствӑсен тимлӗ тӗрӗслесе тӑмалла. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче бюджет укҫине никамӑн та салатса пӗтерме ирӗк ҫуккине асӑнчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ пӗчӗк тата вӑтам бизнес объекчӗсене ятарлӑ реестра вырнаҫтарнӑ. Унпа экономика министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ку тытӑмпа влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен усӑ курмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара ҫак ӗҫе йӗркелесе пымаҫҫӗ. Элӗк, Куславкка, Патӑрьел, Муркашпа Шупашкар районӗсен официаллӑ сайтӗнче коррупци пирки пӗлтермелли ятарлӑ телефон номерӗ те, электронлӑ адрес та ҫук. Тепӗр районсенче вара хӗрӳ линипе шӑнкӑравласан специалистсем телефон кӗпҫине тытмаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памаллине асӑнчӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех коррупципе кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпине те сӳтсе яврӗҫ. Александр Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи 9 уйӑхра ҫеҫ районти тата республикӑри хаҫат-журналта, радио-телевиденире 500 ытла материал тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.